Manangaasi nga Diyos, idawdawatan mi, dagiti kakabsat mi, nga awanan ti pagsapulan, ken awan kabeelanda, nga makasapul iti panggedanda, gapu iti kinakurapay da. Tulungam kadi idaapo, ti sitwasyon ti panagbiagda. Sagidem kadi dagiti kakabsat nga inda asitgan, nga pagdawatan ti tulong, taiburayan da kadi idaapo, nga si aayat, nga mangted ken agtaod kadi ti kaunggan ti puso da ti ayat nga ipaayda kadagitoy nga kakabsat nga agsagsagaba iti rigat ti panagbiagda. Tulungam kad idaapo no kasanuda nga mairaos ti inaldaw-aldaw nga kasapulan da. Ipariknam kadi apo nga iayatem ida tilasod ti kinakakaasida taawan sa bali nga pagkamangan da no di si kalaen. Ited mo kadi ti inaldaw-aldaw nga salun at ti bagi kired ken pigsada nga mangsarangit ti karit ti biag nga nakurapay. Ikkam idaapo tinamnama nga iti masakbayan ket malagpasanda dagitoy nga rigrigat da. Mariknadan to kadi met apo ti ragsak ken namay ti panagbiagda babaen ti kaasi ken ayat mo kadakwada. Amen.